Terkuak, inilah pengisi suara di iklan Spotify yang sering interupsi momen galaumu. Spotify adalah salah satu aplikasi streaming musik yang populer dan banyak digunakan oleh netizen. Penggunanya bisa memilih menjadi pengguna gratisan atau pengguna premium. Untuk pengguna gratisan memang bisa mendengarkan lagu sepuasnya, namun harus siap-siap dipotong dengan iklan. Iklan-iklan ini biasanya mempromosikan agar pengguna beralih ke Spotify Premium. Nah, beberapa waktu yang lalu, seorang penyiar radio bernama Laila Aderina sempat dikira sebagai pengisi suara iklan di Spotify. Hal ini disebabkan videonya yang memperlihatkan Laila mengucapkan baris iklan Spotify dengan sangat lancar dan mirip dengan yang didengar pengguna gratisan selama ini. Namun, ternyata pengisi suara di iklan Spotify yang sebenarnya adalah dua voice over talent yang lebih senior, yaitu Iren Nasution dan Tisa Julianti. Selain voice over talent, kedua wanita ini juga merupakan dubber kenamaan di Indonesia. Dalam video terbaru itu, Iren dan Tisa mengucapkan naskah iklan Spotify dan benar-benar mirip dengan yang begitu akrab di telinga netizen. Selain untuk iklan Spotify, Iren yang memiliki akun Instagram @IrenNasution ini juga menjadi pengisi suara untuk sejumlah iklan. Sementara Tisa yang memiliki akun Instagram @TisaJulianti juga menjadi pengisi suara untuk beberapa iklan dan menjadi dubber untuk beberapa film animasi terjemahan. Kenapa ya banyak yang nanya? Apakah Anda yang sering muncul di Spotify saya, Mbak? Gue yang selalu dendam sama cewek di Spotify nah ini nih. Hah? Tapi maaf, itu bukan aku, tapi Amin. Itu yang ngisi ada Vio Talent Senior. Kalau aku mah apa atuh? Spotify Premium memberikan skip tak terbatas. Jadi, kamu bisa melompat lagu sebanyak yang kamu mau. Pelajari lebih lanjut tentang Premium sekarang saat kamu mengetuk banner. Kenapa sih teman-teman, kan aku udah bilang bukan aku yang ngisi Spotify Premium, tapi masih banyak aja. Hey, kamu yang ngaku-ngaku ngisi Spotify ya? Enggak kok. Jujur dong. Apaan sih? Siapa sih Mbak? Apa kamu tahu Spotify membuat playlist setiap minggu? Setiap Senin, kamu mendapatkan playlist sebanyak 30 lagu. Ketuk banner untuk mempelajari lebih lanjut. Jadi, Untuk paket keluarga, kamu bisa mengikuti langkah-langkah ini. Terima kasih, gunakan Spotify Premium. oh